¿Qué onda, chicos? Pues venimos con un nuevo video unboxing y ahora vamos a hacerlo de estas Pudding Keycaps 2 para este tipo de teclados. Es el Origins 2 de HyperX. Por ahí le estamos haciendo una limpieza, quitamos las teclas. Por acá se ven todo el montón de teclas. Déjame ver. Ahí están las teclas y nos vamos a aventar este pequeño unboxing y vamos a irlas poniendo. Entonces, vean nada más, viene sencillo. Dice que son compatibles con teclados mecánicos gaming de HyperX. Dice que material de PVT. No sé a qué se refiere con eso. Supongo que es el plástico o algo de lo que están hechas. Se ven aquí súper padres porque viene alrededor y la parte de arriba es blanca y la letra también resaltaría. Contiene un sacateclas y dos barras espaciadoras extras. Yo creo que para diferenciar. Así que pues se ven interesantes. Vamos a abrirlo, a ver qué trae. Primero, ¿qué hay por aquí? Pues ya saben, lo de siempre, los manuales y garantía. Dejamos aquí a un ladito. Y ahora vamos a mostrar lo que trae por aquí. Perdón que se movió la cámara. Déjalo, levanta un poquito más. Ahí así. Tenemos una barra espaciadora blanca de Hyper. Le saca teclas. Ya vienen acomodadas las teclas para que nomás las vayas acomodando y no tengas ningún problema. Entonces creo que va. No te creas, no están acomodadas. Algunas y otras no. Acá tenemos las restantes y esta tecla se ve padre porque tiene como unos ovnis ahí. Seguro van a brillar, se van a ver padres. Tienen un plástico al vacío para que no se muevan las teclas y siempre se ven ordenadas. Y la verdad pues esto es un detalle que se ve padre, ¿no? Aquí están el resto de teclas y pues nada, ahí más o menos conformamos todo el teclado. Entonces ahorita vamos a ir poniendo las teclas para que vean cómo vienen, pero son 3 barras espaciadoras, 1, 2, 3 y la verdad no sé cuál poner, pero me puede servir para mis otros tecladitos para intercambiarlo y pues se puede ver padre. O sea, ya se va a ver de todos los colores ahora sí. Así que vamos a buscar unas tijeritas, pero no, aquí está la poderosa Excalibur que siempre usamos. ¿Con cuáles teclas debemos arrancar? Esa es mi pregunta. Podemos abrirlas de este lado. Vamos a empezar con estas. Lo voy a ir abriendo así despacio. De volada se infló. Una vez que le entra el aire, pues está vaciado el vacío. Y vamos retirando este cartón donde vienen las teclas. Con mucho cuidado para que salgan parejitas. Listo, muy grueso el plástico. Y las teclas, vean, tienen este borde como semitransparente que seguro es el que le va a dar el brillo. Pero pues no lo digo yo, vamos a ver cómo se ve puesto, ¿no? Vamos conectando. Hacemos un poquito por acá. Acercamos el teclado. Lo conectamos de este lado. Un segundo para conectarlo. Listo. Y ahí ya prende el tecladito. Y vamos a ver qué tal se van a ver estas teclas puestas. Primero vamos a agarrar que es el backspace, que debe ir en esta parte de aquí. Lo estoy poniendo bien, ya está puesto. O sea, qué rápido. Pues se ve padre. A ver, vamos a ver la barra espaciadora. Esta va aquí. Y listo. ¿Ya quedó? Déjenme busco el layout. Híjole, ¿cómo escribo? Voy a buscar los teclados. Perdón, eso no lo están viendo ustedes. Pero creo que va a ser el Alloy, no, es el Origins 2. Es el que necesitamos.
Buscamos el Origins 2. Vamos a ver si por ahí aparece. Para buscarlo. Origins 2, Origins 2. No lo encuentro. Creo que es este. Este es el 1, pero igual me sirve. Listo, ya tengo el layout listo para... No, no me sirve, necesito el 2. Origins 2. Pero a ver, a lo mejor puedo escribir, ¿no? Déjame acuerdo, a ver, ¿esta tecla cuál es? El 9, entonces aquí. O... Ori... G... Origin 2. Hyper. Ah, perro. Así puedo escribir. Aquí está, al 100%. Bien. Ya tengo el teclado. Perdón que no se los muestre, chicos, pero... pero este no es este es en español. El que yo tengo es en inglés. Déjenme ver si tiene alguna tecla ñ por aquí. No creo que la vaya a tener. Porque el Enter está de este lado. Bueno, vamos a ir poniendo las teclas. Primero el Shift. Lo vamos a poner aquí. Ahí está, Shift. Nos vamos con la N. Creo que esta era la N. Vamos a poner un bloc de notas por aquí. Según yo, esta es la N. No, es la V. Y esta la C, B, N. Aquí está la N. Listo. O sea, se ponen súper fácil las teclas. Esto se parece muy padre por el diseño que tiene. Hemos estado probando otro tipo de teclados. Y vean nomás cómo brilla por los lados. Y por ejemplo, otras marcas nos ha costado un trabajo. O sea, no tiene una idea. Por ahí, mi hijo estaba limpiando otro teclado de otra marca. Ay, güey, esta no era la de aquí. Creo que la puse mal. Déjame saco el tecateclas. Aquí está de este lado. Mi hijo puso el de la otra marca. Y sí le está costando mucho trabajo limpiarlo. Creo que esta es la M. Esta es la M, pero la puse del otro lado que no era. Y vean nomás. NM. La verdad se ve súper padre. Súper padre, ¿no? Vamos poniendo ahora el Enter. Según yo el Enter es este. Es correcto. Este es el Enter. Porque es teclado que no tiene la ñ. Bien. Se ve cool. Sí me gusta cómo se está viendo. El caps de mayúsculas creo que es este. No, este es este. Este es el caps. Listo. Ay, padre. Sí se ve súper padre. Se ve súper padre. La verdad me está agradando cómo se ven las teclas. Vamos poniendo ahora la A. Creo que esta va a ser la A. Déjame ver. Es correcto. Aquí está la A. S. D. F y G. F y G. No, o sea, qué bonitas teclas se ven. Se ven súper bien. Ahora sigue HJKL. Aquí está. Van en línea. Ya vi cómo están acomodadas. H. J. K. L. Entonces supongo que esta va aquí. Y son como unas comillitas. Me lo marca la ñ porque... Ok, sí, pero no son la ñ. Si lo tengo en español, tengo que cambiarlo a inglés. Bien, y ahora la Z. Aquí va la Z. C.
Más bien era X, ZX. Luego la C. V. B. Es que ya te lo daba semi armado. Listo. Ya ven, lo daba semi armado y cambia muchísimo. La verdad se ve increíble. Se ve increíble. Me gusta, la verdad sí me gusta cómo se ve. Después tenemos estas flechitas. ¿Dónde está el suprimir? Necesito encontrar el teclado correcto. Ya vi dónde está el suprimir. ¿Dónde está? Lo perdí. Ay, lo perdí. Estoy perdido. Aquí está el suprimir. El suprimir debe de ir aquí. Y luego en y página arriba. Aquí está. En y página arriba. Increíble. Qué bonito. Entonces estos, los demás, deben de ir acomodados de cierta forma. Este es el teclado numérico, que creo que va a ser el más fácil, que va de este lado. Y este trae los complementos de las demás teclas que nos hace falta, incluido el QWERTY y los números de aquí arriba. Y ahorita lo vamos a armar, pero primero quiero armar estos de este lado. Entonces Hyper Origins 2 Hyper. Esta es la I, no la encuentro. Es complicado, la verdad. Me faltó la P. La P va acá, arriba de la L, aquí. Aquí va la P. Bien. Difícil, ¿eh? Difícil armarlo. Difícil porque no saqué una foto previa. Pero vamos por la siguiente y esta nos va a ayudar a darle el seguimiento. Usamos nuevamente la Excalibur. Ya saben que todo corta esta super espada. Listo. Abre fácil. Sacamos nuevamente las teclas. No quiero regarla, que no se vayan a mover. Hasta ahorita solo se ha salido una. Listo. Y ahora sí vamos con el Escape. Acaba el Escape. Pero déjenlo, cambio el teclado, lo bajo por acá. Y este lo ponemos aquí arriba para ir viendo las teclas. Video largo. Escape, listo. F1. Listo. F2. No me he fijado que llevan un orden. Ya vienen acomodadas para que las vayas acomodando tú, sin sufrirle como le estoy sufriendo yo, todo por no fijarme. F4. F5. F6. F7. F8. Súper fácil se ponen, ¿eh? F9. F10. F11. F12. Y luego sigue imprimir pantalla, que según yo es esta. Exacto, esta era. Sigue imprimir pantalla y después sigue, supongo que es esta de aquí, y luego sigue pausa. Y luego sigue esta, no sé, esta se va, bajamos y nos vamos hasta acá. Va aquí y luego sigue el 1. Qué fácil.
Luego sigue el 2. Luego sigue el 3. Luego sigue el 4. 5. 6. Y vean la forma que está agarrando ya el teclado, 7. 8. 9. 0. Luego sigue esta. Luego sigue esta. Y luego sigue ins. Ajá, aquí va ins. Y luego sigue home. Y luego sigue página arriba. Ah, perfecto. Luego sigue acá el tabulador. Luego sigue la Q. W. E. QWERTY. Así se llama este tipo de teclado. Y se llaman por esto. QWERTY. Hay otro que se llama CERTY, pero no son muy usados. La I, la O. ¡Listo! Acabamos prácticamente con esto, pero nos sobra esta tecla que podemos intercambiarle. Vamos a hacerlo de una vez. Para que vean. Quitamos esta. Y ponemos esta. Listo. Vean, qué padre se ve. Qué padre se ve esa tecla. Esta la quitamos de aquí. Entonces, estas de acá tendría que haber seguido la línea, pero no la seguí. Pero no pasa nada. Al rato lo ponemos. Entonces este shift quizá no era de aquí, era de acá. Pero así lo vamos a dejar ahorita y lo terminamos de poner un rato. Ahora vamos con las siguientes. Aquí está el shift. Las teclas de Windows. Oh, sí. Shift. Ay, perdón, le moví. Déjenme ver, no la quiero regar, la verdad la quiero poner súper bien. Así que este lo voy a quitar. Y vamos a ponerlo, abrir nuevamente con la poderosa Excalibur. Tiene un orden la bolsita. Y yo no lo hice en ese orden. Entonces para que no... Ay Dios, no te equivoques. Vamos a sacarla, la nueva, las demás teclas, y trae otra barra espaciadora. O sea, nos dieron 3 opciones de barra espaciadora. Ahorita la vamos a probar. Y esta ya lo teníamos. ¿Por qué nos dieron otras? Ah, dice que son 75% y 65%. Aquí dicen, chéquense. Tiene un letrerito aquí que dice, si tienes un teclado 65%, usas estas. Si tienes el 75%, usas estas. Entonces nosotros no las vamos a usar. Ahí se van a quedar. Es más, las vamos a ir cambiando hacia acá. Entonces vamos acercando el teclado nuevamente. Y vamos a poner... Ay Dios, estas aquí. Ahora, ¿por dónde empezamos? Todavía nos falta el teclado numérico de este lado y aquí están. Entonces vamos a poner el teclado numérico. Empezamos de aquí abajo. Y ponemos el Enter. Ahí lo puse mal. Listo. Enter puesto. Y luego sigue el más. Ay, güey. A ver, a lo mejor lo doy por acá. Le doy al punto. Le doy al 0. Vamos a seguir ese orden. Le doy al 3. Ay, se me soltó. Le doy al 4. Tiene un orden, pero lo estoy empezando por otro orden yo. Ay, la regué. Aquí no va. Al 4. Es que va al revés. Le damos al 2.
al 1, al 6, al 5, al 9, 8, ay Dios, 7, este que va aquí, me falta, aquí me faltaba este, el de multiplicar, el menos, y nos falta el bloqueo de número, que es este, num, va aquí, y de las flechitas van esta, esta de aquí, esta de acá, y luego dice que va el control, y luego sigue este. Ahí, ponla bien, ponla bien, ponla bien. Listo. Luego va la tecla fin, y luego va la tecla alt, que es la otra alt, al GR, y luego va la otra tecla alt, la tecla Windows, la tecla control, la tecla shift, y después de la, aquí ya acabamos, entonces esto lo quitamos de aquí. Ahorita ponemos esta barra y vemos cuál nos gusta más. Regresamos nuevamente a este de acá. Entonces van a ir en ese orden. Sigue este, sigue este, sigue este, y acá tiene que ser, supongo que va a ser este de aquí porque es más grande. Luego este de aquí, luego este de aquí y este de aquí. Listo. Entonces tenemos todo el teclado listo y se ve súper, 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 súper padre. O sea, me gustó todo el efecto. Ahora, ¿cómo le cambiamos el color al teclado? No me acuerdo con cuál tecla es la fin, pero va a ser entre la F1, a ver, no sé, no, F2. Vean qué padre. Cambia a color más lento. F3 lo apaga. Ah, no es que lo apague, es que se va prendiendo. Son efectos. F4, ¿qué hace? Me gusta el F4, se ve chido. Fin, F5, F4, F3, F2. F2 es ahí y F1 es más rápido. Entonces son 3 tonos de colores. ¿Cuál les gusta más a ustedes? F1, F2, F3. No, yo creo que nos quedamos con el F1 porque luego no ven la noche. Y vamos a ver ahora las teclas. Esta, la barra espaciadora, esta de aquí. Vamos a retirar y vamos a elegir entre cuál de las 3 creen que se vea mejor. O incluso podemos poner una de la que tenía antes, que era color negro, para que se diferencien. Pero nos falta poner esta. También se ve padre. No, ay, la puse al revés. No da tanta luz como quisiera porque es una sola tecla, pero sí se ve padre. Ven esto. Me gustó, la verdad, me gustó cómo se ve, pero me voy por los marcianitos. Me voy por los marcianitos. Y esto lo hacemos por acá. Y listo. Tenemos nuestro teclado 100% con nuevas teclas y se ve increíble. Pues nada, chicos, muchas gracias por haber visto el video. Recuerden que hicimos el unboxing y las colocamos, estas teclas Pudding Caps 2, forma de chicle, y se ven súper padres. Aquí en la descripción del video voy a dejar un link por si quieres comprarlo, por si tienes este tipo de teclados mecánicos de HyperX, para que
tengas como un teclado nuevo porque se ve increíble. Y recuerda, si te gustó el video, seguirme, dejar tu like, compartirlo con alguien que tenga este teclado. Y pues nada, muchas gracias chicos. Recuerden que también en la descripción del video viene el canal de WhatsApp, donde estamos ahí haciendo encuestas, mandando fotitos, echando mucho chisme. Y pues nada, muchas gracias chicos, nos vemos hasta la próxima.